Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, тодматске элькун иворъёсын. Толон элькунысь спасательёс Эгра посёлокын ужазы. Уйпал ёросъёсын бадӟым ву кузёяське. Глазов, Балезино, Эгра, Кез ёросъёсын улӥсьёс тудвуэн нюръясько. Ву ӝутскиз на зоръёслы луыса. Со люкаське Чупчи но Лоза шуръёсы. Ватка шур кошкем бере гинэ Чупчи котырын улӥсьёслы капчигес луоз. Ӧнерчиослэн чакламзыя, уйпалан тудву арня пумозь ӝутскоз ай. Шурес учыръёс нокытын пусъемын ӧвӧл. Югдурен тодматӥз шурес учыръёслэсь утиськонъя управленилэн кивалтӥсез Пётр Фомин. Солэн кылъёсызъя, Удмуртиысь 100 коркаос тулыс ву улэ шедизы. Нокинэ дорысьтыз мукет интые поттыны кулэ ӧз луы. Шуге-леке шедемъёслы сиён-юон, дӥськут но кулэ луись мукет тӥрлык тырмыт дасямын. Тудву ортчиз ке, ыштонъёсты лыдъяны комиссиос кылдытоно, кулэ юрттэт сётоно, пусйиз элькунысь валтӥсь спасатель. Удмуртиысь гуртоос тулыс бусы ужъёсты мытӥзы. Элькун тӧролэн резиденцияз ортчем кенешонысен та сярысь ивортӥз гурт возёсъя министр Александр Прохоров. Техниказэс ньыль-вить ёросъёс бусые поттӥзы ини. Алнаш, Сарапул, Грах, Кияса но Вавож ёросъёсысь куд-ог возёсъёс трос аръем турынъёсты но узьымъёсты усыяны потӥзы. Туэ тулыс 1 миллион гектар вылын бусы ужъёс мынозы. Ӝыныез валэс юосты кизьыны ужпум пуктэмын. Кылемаз пудо сиён будэтыны чакламын. Кидыс элькунъя тырмыт дасямын. Ӟечлыко будэтон бордын уж мынэ на, нош удалтытӥсь сылалъёсын югдур котькуд аре сямен секытгес. Басьтыны коньдонзы ӧвӧл куд-ог возёсъёсын чылкак удобренитэк кизёзы. Техникаен шуг-секытъёс луыны кулэ ӧвӧл. Тракторъёс но мукет техника 90 процентэз дасямын. Тулыс бусы ужъёсты ортчытыны гуртоослы 1 миллиард манетлэсь трос уксё келямын ни, шуиз министр. Ижкарын газонъёс, сяська обоос, пыдын ветлон сюресъёс но нылпи площадкаос вылэ автомобилез пуктылыны уг яра. Катрадлыкъя со понна административной кыл кутон чакламын, 1000 манет. Кат тӥясьёсты шараян бордын тырше муниципал милиция. Автомобильзэс чакламтэ интыосы пуктылӥсьёс трос шугъяськонъёс кылдыто. Газонъёс, сяська обоос сӧрисько, нош нылпи площадкаосын пиналъёслэн улонзы, тазалыксы понна сюлмаськон кылдэ. Эрикрадэз утисьёс чакламтэ интыосы автомобильёсты пуктон сярысь ивортыны куро кар администрацилэн сайтаз ивор кельтыны яке жингыртыны 41-43-15 номеро телефонъя. Куартолэзьлэн кутсконысеныз ватсаса 50-лэсь уно карсьӧр автобусъёс ветлыны кутскозы. Калыкез чаклам интыосазы нуллон уж борды басьтӥськозы транспорт огазеяськонъёс но уж бергатӥсьёс. Куартолэзьысен карсьӧры ветлӥсь транспортлы кулэяськон шуак йылэ, угось калык сад-бакчаосаз мыныны кутске. Сое лыдэ басьтыса, ИПОПАТ Ижкарысь Дэри, Пичи Пурга но Якшур-Бӧдья ёросъёсы маршрутъёс усьтыны чакла. Удмуртавтотранс Воткинскысь, Глазовысь, Можгалась но Эграысь гуртъёсы. Со сяна калыкез нуон-ваёнэн вырозы уж бергатӥсьёс но. Соос Ижкарын, Сарапулын но Ува ёросын маршрутъёс усьтозы. Элькун кивалтэтлэн президиумез Быдӟым Вормонлы 71 ар тырмонэз пусъён сярысь пуктэтэз юнматӥз. Со радын ожысь ветеранъёсты сӥлы карон ужрадъёс, соосын пумиськонъёс радъяны, ожын быремъёслы синпелетъёсты выльдыны, тупатъяны, улонысь кошкем ветеранъёслэсь шайвылъёссэс утялтыны но трос мукет ужрадъёс быдэстыны чакламын. Лыдэ басьтэмын Быдӟым Вормонэз пусъёнъя Россия комитетлэн дэмланъёсыз. Туэ Вормон нунал юбилей ӧвӧл ке но, со азьвыл аръёсы сямен ик яркыт но паськыт пусйиськоз. Валтӥсь ужрадъёс ортчылозы Ижкарысь Шор площадьын. Дышем сямъя луозы ожгар техникаен но ожгарчиосын парад, карысь предприятиослэн но организациослэн мынон шествизы, тупаса улонлы сӥзем спорт эстафета но трос мукет ужрадъёс. Туэ Удмуртиысь Быдӟым оже пыриськем 85 ветеранъёс улон интыен герӟаськем ужпумъёссэс сэрттыны-пертчыны быгатозы. Солы федерал коньдэтысь 105 миллион манет вуоз. Нош кулэяськисьёс 116 адями. Туннэ выль улон инты басьтыны сертификат вуиз Можга ёросысь Бадӟым Уча черкогуртысь Софья Канонировалы. Быдӟым ожысь ветеранлэн кузпалыз туж возьма тулысэз. Роман Вагинов азьланьтэ. 92 аресказ но Софья Канонировалэн сайкыт йырсазез но, лэчыт визьмыз но бордаз ай. Туннэ солы федерал программа чотын выль корка яке квартира басьтыны сертификат кузьмало. Мы очень рады, что вы в крепком здравии, духе, и желаем вам всего-всего самого наилучшего. Огромное вам спасибо за работу. Аслаз юртэзлы но Софья Григорьевна чик уг ӝожтӥськы. Ма сыӵе кыл ожысь ветеранъёслы но со вакытэ будэм улэмъёслы чик тодмо ӧвӧл. Картэз Николай Петрович 1934-тӥ арын службазэ кутскиз. Нырысь финн войнае пыриськиз, бӧрысь ини фашистъёсын нюръяськиз. Одӥгаз ожын со сӧсырмыса, вордӥськем палъёсаз паллян китэк бертӥз. Столовойын ужан дыръя сое армие басьтӥзы. Отысь со армие кошкыса, со ӟуч музъемез лёгаз тямыс ар. Тямыс ар ветлӥз со. Вот, ранить луыса бертэм бераз, тӥни сое пуктӥзы сельсоветэ, председатель сельсовета ини ужаз. Ачиз Софья Григорьевна школаын но, колхозын но ужаз. Егит дырызлы трос ыштонъёс, секыт аръёс усизы ке но, нокыӵе йыркуръяськон сямыз солэн ӧвӧл. Улон шоры котьку синмаськыса но яратыса учкиз. Туннэ но тани со возьма тулысэз. Соку ульчаын туж шулдыр, шуэ ветеранлэн кузпалыз. Яратыны кулэ, ужаны кулэ, сюлмысьтыд, хоть кыӵе уж мед луоз. Ми война дыръя секыт вал, пудо-жувалъёсыз нуса кошкизы но, ми скалъёсын, ошъёсын зерно нуллӥськом вал. Одӥг мешокез тыбырез понӥськод но, 93 пагӟаез тубиськом вал черке ю нуллыса. Мы очень рады, что наши вдовы, в общем-то, живут в достаточно хороших условиях. Рады, что родные, дети не оставляют их. И, конечно, я думаю, что вот это внимание государства, вот эта возможность приобрести благоустроенное именно жильё для жителей сельской местности очень важно. Куать ар ӵоже Можга ёросын гинэ таӵе сертификатъёс федерал программа чотын сётэмын Быдӟым Атыкай ожысь 55 ветеранъёслы но пал кылем 38 кышнооссылы. Юрттэт висъямын ваньмызлы, туннэ черод ворсамын, ивортӥзы ёрос кивалтӥсьёс. Роман Вагинов, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Бадӟым удмурт диктант гожтэмын. Вуоно пуксёнозь, 26-тӥ оштолэзёзь, табере ужъёсты возьмаськом. Вань гожтэтъёсты, ужъёсты одно ик эскерозы но дунъялозы Удмурт кун университетысь кылчиос. Одӥгаз арнянуналэ валесысьтым султыса оло вуи, оло ӧй, Ижкарысь Пушкин нимо ульчаысь улонниысьтымы эсэ жингыртӥсь луиз. «Мынам Удмуртие» радио пыр диктант гожтон витетӥзэ радъяськиз. Котькуд ар сямен текст лыдӟись Удмурт кун университетысь ӧнерчи. Меӵак эфир пыр ужан амал шӧдскымон висъяське. Солэн вань пӧртэмлыкез, кызьы тон ужаськод аудиториен и радио пыр. Радио пыр гожъяку мон уг адӟиськы гожъясьёсме аслэсьтым, и мон шӧдыса кулэ лыдӟыны, аслэсьтым темпме быръисько, куара золме учкисько, кызьгес валасалзы кадь-а, уг-а шуыса тӥни озьы тӥни. Но кылем арын гожъязы и сыӵе шуг-секытъёс кылдыллямтэ кадь соослэн, малпасько, туэ но мон азьланьто дыр сыӵе аслэсьтым методикаме. Гожъясьёсты адӟыны студиысен луонлык ӧвӧл. Вуттӥя калык лыдӟись сьӧры уг-а кылдо чакламтэ могӟетъёс, та ужпумез сэрттон вылысь котькуд аре студие вуэм куно диктант гожтэ. Меӵак эфирын бадӟым удмурт диктант пыриськон котьку но бадӟым оскет. Соин котькудӥз куно рос-прос дасяськыны тырше. Тодам вайи удмурт кылын дышетӥсьмес но, Сӧк гуртысьтымы Владыкина Альбина Александровнаез. Конечно, тодам вайыны туртӥ падежъёсты но, пие куинетӥ классын дышетске бере, мон сое сразу книгазэ кутӥ, тодам вайи. Собере консультация но мон басьтӥ филологи наукаосъя кандидатлэсь, Татьяна Геннадьевна Волкова вань сыӵе, соин вераськимы, кенешим, со монэ морально настроить кариз, кызьыгес диалогъёсты тодамы вайим. Диктант чакламъя гожтэмын, ужъёс кутӥсько 26-тӥ оштолэзёзь. Бӧрысь университетын Удмуртиысь журналистъёслэн огазеяськонзылэн юртазы но радио пыр диктант гожтэмъёслэн ужъёссылы дунъетъёсты «Мынам Удмуртиелэн» сайтысьтыз шедьтыны луоз. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ «Студенческая весна 2016» фестивальлэн берпуметӥ ужрадэз ортчоз. Студентъёс кырӟан, эктон, театр, мода но мукет удысъёсъя быгатонлыкъёссэс возьматозы. Устоосыз Россиысь «Студенческая весна» ӵошатсконын Удмуртилэсь данзэ утёзы. Туэ со Казаньын ортчоз. «Студенческая весна» фестиваль студентъёслэн улоназы одӥгез тужгес но яркытэз но кулэлыкез ужрад луэ. Татын котькуд студентлэн луонлыкез вань ассэ возьматыны, соин ик егитъёс фестивалез витё, солы дасясько. Котькуд факультет ассэ котыр ласянь устолыко но азинлыко возьматыны тырше. Со улсын егитъёс усьтӥсько, эшъясько. Пичи Пурга ёрос библиотекаын мунёосын адӟытон ужа, соин ик библиотекае пырась-потасез уг бырылы, тужгес но ӵем вуыло нылпиос. Библиотекаын ужасьёс соос понна мунёосын возьматонъёс но радъялляло. Выставкаын Пичи Пурга ёросын куинь кибашлыослэн ужъёссы возьматэмын, соос пӧртэм амалъёсын но пӧртэм материалъёслэсь лэсьтэмын. Адӟытон ёросын кылем арын ортчем мунё фестивальлэн тулкымъёсыз, со тросэзлэсь та удысын ужаны мылкыдъёссэ бурдъяз. Кылем арын соос милям 260-лэсь ятыр вал, кудӥз пуктӥзы, поттӥзы асьсэлэсь мунёоссэс, о ведь. А туэ тани нош ещё асьсэлэсь мылкыд каризы на ай, если кылем арын одӥген-кыкен гинэ ик мунёоссэс поттылӥзы, тани туэ соос трос мунёоссэс уже поттӥзы ни. И тросэз лыкто, вырисьёсмы, шудӥсьёсмы мунёосын трос ёросамы. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.